kujutage korraks ette, et leiate peidetud aarde. Aga mitte mingi kullakirstu, vaid midagi palju väärtuslikumat. Ideid. Kadunud on raamatu ühelt 20. sajandi suurimalt mõtlejalt. Ja just see ongi lugu, mida me täna uurime. Ja teate, see ei ole mingi väljamõeldud stsenaarium. See on täpselt see, mis juhtus Dietrich von Hildebrandi ühe käsikirjaga. Päriselt juhtuski. Niisiis, meie seiklus ei vii meid kuhugi Egiptuse hauakambrisse, vaid hoopis tänapäeva Saksamaale, täpsemalt Münchenisse, ühte eriti rangelt valvatud raamatukokku. Ja vaadake seda teekonda. Von Hildebrand pani selle kirja 40-ndatel, põgenedes ise natside eest. Ja siis vaikus. Kuni aastatel 2015 kuni 2018 leidis professor Martin Utsnik selle üles. Pärast seda kulus veel aastaid, et see kõik kokku panna ja toimetada. Ja alles nüüd on see lõpuks raamatuna ilmunud pealkirjaga Moraalse kurjuse juured. Milline lugu, eks ole? See polnud mingi lihtne töö. Mõelge ise, avastus tehti 10 kastitäiest täiesti segamini masinakirja lehtedest ja käsitsi kirjutatud märkmetest. Professor Utsnik pidi aastaid vaeva nägema, et sellest tohuvabohust üldse midagi loogilist kokku panna. Nagu hiiglaslik pusle. Ja kõige lähedam on see, kuidas Utsnik ise seda kirjeldas. Ta ütles, et need turvameetmed tekitasid tunde, nagu ta tegeleks mingi detektiivitööga. Nagu spioon, kes üritab saladusi varastada. See näitab, kui erine see leid oli. Okei, aga mis need saladused siis olid? Mida see kadunud käsikiri meile tegelikult paljastab? Von Hildebrandi põhiidee on tegelikult üsna selge. Ta väidab, et kogu moraalne kurjus, kõik halb, mida me teeme, saab alguse 2 fundamentaalsest allikast. Ja need allikad on meis endis. Ja siin need ongi. Esimene on uhkus. See on see mina olen maailma nabatunne. Mäss kõige vastu, mis on meist kõrgem, ja teine on himurus. See on see iha kõige järele, mis on lihtsalt, subjektiivselt mõnus. See ma tahan seda, mis mulle head meelt teeb mõtteviis. Lähme nüüd esimese suurema taipamise juurde, mis raamatust välja tuleb. See võtab ühe neist juurtest ja kaivub sellesse ikka päris sügavale. Ja see on vaimne laiskus ehk atseedia. Aga tähelepanu, see pole see tavaline laiskus, et ei viitsi nausid pesta. Ei, see on midagi palju sügavamat. See on vaimulaiskus. Soovimatus teha vaimset pingutust, et tegeleda, suurte asjadega, nagu lein, ilu või armastus. Von Hildebrand kasutab siin sellist ilusat prantsuse sõna élan. See on meie vaimne tõus, see energia, mis aitab meil oma südant tõsta. Ja vaimne laiskus on just see, mis selle energia meilt ära võtab, mis selle blokeerib. Võtame näite. Keegi kaotab lähedase ja selle asemel, et selle valuga tegeleda, seda läbi elada, põgeneb ta pealiskaudsetesse tegevustesse. Vaatad seriaale, surfab sotsiaalmeedias. See ongi vastupanu leinale. See ongi vaimne laiskus. Või teine näide, mida ta nimetab filistriks. See on inimene, kes on oma töös ülitäpne, alati kohal, täiesti usaldusväärne, aga ta ei lase kunagi kunstil või ilulend jalust rabada. Ta on justkui suletud kõigele, mis pole praktiline. Ja muidugi armastus, see on võib-olla kõige tuttavam näide. Kui me laseme suhtel muutuda lihtsalt harjumuseks, rutiiniks, kui see sära kaob ära, sest me ei tee enam seda vaimset pingutust, et oma kaaslast tõeliselt näha ja hinnata. Okei, liigume edasi teise suure taipamise juurde. Ja see on eriti huvitav, sest see näitab, kuidas me võime eksiteele sattuda isegi siis, kui me teeme midagi head või neutraalset. See on imminentse loogika lõks. Mis see siis on? Imminentne loogika on lihtsalt ühe tegevuse sisemine kord, need sammulised juhised. See on iga ülesande kuidas. Kuidas küpsetada kooki, kuidas ehitada maja, kuidas kirjutada koodi. Ja oht ei ole selles loogikas, Endras. Oht tekib siis, kui me süveneme sellesse protsessi, sellesse kuidas küsimusse, nii sügavalt, et me unustame ära suurema eesmärgi, me unustame ära, miks me seda üldse teeme. Siin on üks väga lihtne, igapäevane näide. Ütleme, et su eesmärk on leida oma referaadi jaoks olulised märkmed, aga sahtel, kus need on kinni kiilunud. Ja järsku muutub su eesmärk. Enam pole oluline referaat, oluline on see sahtel lahti saada. Ja sa unustadki oma algse palju tähtsama eesmärgi ära. Kogu su energia läheb sahtlile. Aga võtame nüüd palju tõsisema näite. Kujutage ette kindralit, kes on sõjastrateegiate meister. Ta on täielikult keskendunud sellele, kuidas sõda võita. Ta on protsessis nii kinni, et ei peatu hetkekski, et küsida, aga kas see sõda on üldse õiglane? See ongi see lõks, mis võib viia kohutavate tagajärgedeni. Nii,
oleme rääkinud 2 suurest ideest sellest kadunud raamatust. Aga miks see kõik meile täna, praegu, üldse korda peaks minema? Mis on selle vana käsikirja väärtus? Noh, see on tegelikult nagu üks kaasanev juhend enesereflektsiooniks. See pole mingi kuiv filosoofia, see aitab meil märgata omaenda vaimset laiskust. See teeb meid teadlikuks, millal me oleme jälle mingisse protsessi kinni jäänud. See on nagu üleskutse astuda korraks sellest igapäevasest kiirustamisest ja mürast välja ja küsida, mis on tegelikult oluline. Põhimõtteliselt esitab see raamat meile kõigile väljakutse. See kutsub meid üles liikuma sellest pidevast kuidas küsimusest edasi ja küsima endalt järjepidevalt, miks. See on üleskutse lülitada autopiloot välja ja elada päriselt. Ja just selle küsimusega ma tahaksin teid täna jättagi. Mõelge omaenda elule. Millal meie laseme end kaasa kiskuda mingist protsessist, unustades täielikult küsida, miks ma seda üldse teen?